Añárar koumor bútore becá-becí hodún nathá manúic asé, ar becá-becí hodún fédara manúic asé. Hórat magunir feth sai lathí mariyaré hórat kári loi féledde endila hodún nathá manúic asé. Tóile báiyain, aññí onoráre cúndor gorí buzái di. Onorá zetará néki añár bídhiyore soó, ítara fottí ezzone hoói faró, aññí hodún gorib maincór bídhiyo tuillílam. Zetará néki hái loi nofarér, ar zetará néki dabai ocúd gorí nofarér, ar zetará néki faní loiyaré becá-becí duk far, ar zetará néki burá manúic ókkol jomator mazé zai nofarér, endila kessú bídhiyo ókkol añár Facebook pejor mazé tuillílam. Tóile bídhiyo inor mazé kessú kessú bídhiyor mazé añár lombor di, ar kessú kessú bídhiyor mazé zar bídhiyo tar lombor di. Tóile bídhiyo in añár Facebook pejottú download gorí loiyaré kessú kessú nathá maincé hórat magoiyar feth sai lathí mariyaré hórat kári loi féledde endila kessú maincé lombor aññí zibá di íba buzái diyaré ítarar uggúa lombor tuli diyaré notun goríyaré arek motto Facebook pejot ar YouTube cenelot WhatsApp gurufot mazé bídhiyo inoré tulér. Tóile bídhiyo in areggúa lombor diyaré zettór mazé lombor aññí zibá di íba buzái diyaré ítar areggúa lombor diyaré bídhiyo in zettór mazé tulér, tóile éçe táke de añár bois, añár sóbi, añár hotá. Tóile becá-becí báiyain de aññí bóli táariyaré ítararé thiañ di féle. Tóile thiañ di félailé mottor ar ítara thiañ fai félailé mottor ze thiañ diyé íbaré formanó node, íbar loiyaré hotáyo nohoó. Tóile añáre uggúa báiye endila hoói aiccé, tói aññí lombor cek gorí saidde, íba añár lombor noó, añár atahañsór lombor uddá noó. Íba uggúa oinno lomboror mazé thiañré di félaiyé. Ar lombor inor mazé koól marilé añár mat ót failé mottor ítara ar koóloré risíf nogoré, edduror mazé bon goríyaré mobailoré. Tóile báiyain, onoráre e hotágan hoitó saidde, zetará néki hórat magoiyar feçot mazé lathí mariyaré hórat kári loibólla soór, tuáñrattú córom ek fúça uddá nolage néki? Ítara hodún meénnot goríyaré, kemarar muúntu aiyaré, maincór muúntu hanir aníyaré, tarár komzurigán daháiyaré, tará dúa hórat faibólla bóli, óite fare dabai ocúd goríbollái, óite fare hái nofarér háibollái, óite fare kessú burá manúic jomatot zai nofarér jomatot zaibólla, ar kessú manúic endila kemot mazé faní loi duk far, faníre cánti gorí hái faribólla. Edún meénnot goríyaré ítara kemarar muúntu aiyaré, hotágin hoóiyaré, bídhiyo gún de uçé. Tuáñra hon akkole ítarar lombor in buzái diyóre, tuáñrar lombor uggúa diyaré, tuáñra ítarar feth sai lathí mariyaré thiañ in háibolla soór. Tóile aññí tuáñrare ekkán hotá hoóir, tuáñrattúno zodi endila hórat háito mone hoódde óile, tuáñra yó cúndor gorí kemarar muúntu aiyóre, tuáñrar komzuri ziyán asé yían cúndor gorí buzáiyoré, tuáñra yó maincóttu magibá, tuáñrare yó dibou. Zendila néki tuñí arek zonor bídhiyo uggúare zibá lombor asé, íba buzái diyaré, tuáñr lombor uggúa tulí diyaré, íballa zuún hórat der, íbar feth sai lathí mariyaré, tuáñr feçot mazé golái felór. Endila ham yíanoré muúmikká thaimot nogoríyo, zedún goijjó edún haçi félaiyó, ar muúmikká thaimot mazé goríbolla yó kucíc nogoijjó. Tóile arekkán hotá hoó zadde, ze báiyainúne néki añár bois faiyóre, añár bídhiyo faiyóre, ítararé thiañ di felór, éttor bóli yían honóttot mazé nogoríba, córacóri bídhiyo kól loi hotá hoóiyaré, muk saáiyaré, cúndor gorí forisoi loiyaré, zani baade thiañgín diba. Tóile aññí onoráre endila duwá uggúa bídhiyor forman onoráre diyúm, toi onorá eskinor mazé saiyé dé óile cúndor gorí buzí faribá. Tóile báiyain, onoráre e hotágan zanai dibollái bóli aziya bídhiyo ibáre bana giyé dé. Báiyain, e bídhiyo aré becá-becí cíyar gorí diba, zeén néki zetará añár bois fai, añár bídhiyo faiyóre modot goríbolla saár, ítarar hanóto zafán, ar zetará néki bídhiyor óttu lombor ubá haçi diyaré, ítarar lombor buwái diyaré, nokol goríyaré thiañ háibolla saár, ítarar muúntu no fore fán.